Ta'ala berfirman, Ana inda zanni abdi bi wa ana ma'ahu in zakarani. Artinya, aku selalu mengikuti sangkaan hambaku terhadap diriku, dan aku selalu menyertainya ketika ia berzikir kepadaku. Hadis Qudsi ini menjelaskan kepada kita bahawa pertama sekali seseorang itu adalah menurut keyakinannya terhadap Allah Subhanahu wa Ta'ala, bahawa dekat atau jauh seseorang itu dalam hubungan dengan Allah pertama sekali dapat dilihat dan diukur dari segi tahap keyakinannya terhadap Allah. Dan hadis Qudsi ini juga ingin menjelaskan kepada kita suatu bentuk hubungan antara manusia dengan penciptanya, yaitu wujudnya hubungan ini adalah menerusi jalan zikir. Itulah yang menghubung antara manusia dengan Tuhannya. Laluan zikirlah sebagai laluan yang menjadi penghubung antara manusia dengan penciptanya. Dan di sini jugalah kelihatan kepentingan zikir itu. Perlukah seseorang itu berhubung dengan Tuhannya? Sangat perlu. Bahkan tidak ada yang lebih perlu daripada itu. Itulah yang paling penting sekali, yaitu berhubungnya seseorang manusia dengan penciptanya, Allah Subhanahu wa Ta'ala. Samalah kalau nak dibandingkan, kalau boleh dibandingkan hubungan seseorang yang bekerja dengan suatu syarikat dengan majikannya. Perlukah seseorang itu berhubung dengan majikannya? Perlu. Segala apa yang berkaitan dengan pekerjaan itu, tentang gajinya, elangnya, dan macam-macam lagi, itu adalah ketetapan daripada ketuanya, majikannya, yang menetapkan kerja itu, kerja ini, yang menilai itu dan ini, yang memberikan itu dan ini dalam sesebuah jabatan adalah ketuanya. Maka sangat perlu bagi kaki tangan itu untuk mengenali dan berhubungan dengan ketuanya. Itu bandingan mudah dalam majikan. Maka bagaimana dengan hubungan manusia dengan penciptanya? Itu lebih-lebih perlu lagi. Ternyata kita sangat perlu untuk berhubungan dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka laluan untuk itu apa? Laluannya, apakah untuk berhubung dengan Allah kita perlu pergi ke situ ke sini? Tidak. Pergi ke India, ditemui di sana. Pergi ke Indonesia, ada di sana. Pergi ke Mekah, ada di sana. Tidak akan ditemui. Kemana-mana pun tidak ditemui. Jadi penghubung yang menemukan manusia dengan penciptanya adalah menerusi saluran hatinya. Hati yang hidup dengan ingatan terhadap penciptanya, yang penuh dengan makrifat dan selalu berhubungan secara ingatannya. Itulah penghubung antara manusia dengan penciptanya. Jadi hadis Qudsi ini antara lain menjelaskan itu. Wujudnya hubungan antara manusia dengan Allah, hubungan yang khusus adalah menerusi zikir. Sebab itu orang yang melihat zikir dari sudut sebutan yang mendatangkan pahala memang tidak dapat melihat kepentingannya. Tapi bagi orang yang memahami dan melihat zikir dari sudut yang lain, dari aspek yang lain, yaitu sebagai penghubung dan pendekat diri kepada Allah,
maka itu bukan perkara kecil, dia menjadi perkara besar. Tengok dari sudut mana seseorang itu melihat kepada aktiviti zikir. Jadi orang yang tengok dari segi dia adalah amalan yang mendatangkan pahala, dia amalan yang besar, tapi tidak penting, tidak dilihat, tidak sebegitu penting bagi orang yang melihat zikir dari sudut itu. Terutamanya dari segi kalimat-kalimat zikir yang diucapkan itu kalimat yang mudah, yang boleh disebut oleh siapa saja, disebut oleh budak-budak, bukan saja budak-budak, orang gila pun boleh sebut. Dilihat dari segi itu kecil, tapi kalau dilihat dari segi itulah penghubung dengan penciptanya, ini bukan lagi perkara kecil. Jadi riwayat ini memperlihatkan itu, sehingga Allah berfirman, aku menurutsakan hambaku terhadapku menurut keyakinan hambaku, dan aku, kata Allah, bersamanya dikala ia ingat kepadaku. Itulah penghubung. Jika orang hatinya ingat kepada Allah, dia menempati kedudukan bersama dengan Allah. Bagi yang memahaminya, kita hari ini sebab kita tak faham ilmu ni, zikir lebih kepada kalimat yang disebut, maksud dan pengertian tidak tahu. Bagaimana dia hadapkan hati dalam zikir itu tidak tahu, tak nampak benda tu sebab kita tak mengaji, tidak diajar pula tu. Jadi lihat aspek mana. Jadi Allah dalam hadis kudusi ini menyatakan, aku bersama dengan hambaku dikala dia ingat kepadaku. Itulah penghubung. Hakikatnya segala makhluk ini bersama dengan Tuhannya, tetap bersama dengan Tuhannya, sama ada dia mempercayainya atau tidak, sama ada dia ingat hakikat ini atau tidak. Hakikatnya segala makhluk bersama Tuhannya, bersama dari sudut, dari segi tertakluk dengan segala sifat-sifatnya. Tidakkah kita tertakluk, bahkan semua makhluk tertakluk dengan kudrat Allah, tidak ada kecuali, walaupun sekecil-kecil zarah? Tidakkah kita ini tertentu oleh iradatnya, walaupun sekecil-kecil kejadian? Tidakkah itu? Tidakkah kita ini termaklum di dalam ilmunya, walaupun yang paling sembunyi, yang paling kecil tetap termaklum pada ilmunya? Tidakkah begitu? Berarti segala makhluk dari yang sekecil-kecilnya sampai sebesar-besarnya tetap bersama Allah. Itulah maksudnya. Tapi ada orang tidak percaya hakikat ini. Golongan kufar, orang yang tidak beriman, tidak percaya hakikat ini. Tapi tak percaya pun tetap dia bersama dengan Allah. Dirinya itu tertakluk dengan kudrat iradat Allah, tertakluk. Mukmin ke atau kafir ke? Orang yang ingkar, orang yang tidak percaya, percaya ke atau tidak, hakikatnya bahawa dia tidak menguruskan sendiri dirinya. Pembesaran tubuh badannya itu di luar kawalannya. Tanyalah siapapun, tanyalah mereka itu, pernahkah walaupun sekali mereka ini mengurus sendiri pembesaran tubuh badannya, makan minumnya? Apakah mereka yang mengatur sehingga badannya membesar, sehingga darahnya mengalir? Pernahkah diatur walaupun sekali? Tidak pernah. Berarti diatur, diurus. Jadi manusia ini sama ada percaya atau tidak, itulah hakikatnya. Dia bersama dengan Tuhannya, tetap tertakluk. Yang ingkar, ingkarlah dia, tapi tidak terlepas dari hakikat ini. Dan yang percaya pula, ada yang faham, ada yang kurang jelas sebab tidak mengaji. Yang ngaji ilmu bawang je. Ilmu bawang Allah Ta'ala berkuasa, Allah Ta'ala berkehendak, tak erti nak pasang buah tu, tak erti nak pasang. Dia belajar sipil matematik, bila suruh mengira tak apa, tak erti tak erti nak pasang ilmu ni. Tahu Allah berkuasa, Allah berkehendak,
Tapi dalam kehidupan kenyataan tak tahu kat mana bahagian kudrat Allah, bahagian irada Allah. Tak boleh nak baca benda ni. Tidak erti nak pasang sipir. Baik tak mengaji. Yang ngaji umum bawang dakwah lalu dia mengaji. Ni orang suruh mengaji sebab 20 supaya tahu nak pasang ilmu ni. Jadi itulah hakikatnya. Yang percaya pun ada yang ingat, ada yang tidak ingat. Dia percaya hakikat itu bila diperingatkan. Tidakkah kita ini dalam genggaman kekuasaan Allah? Oh ya, betul. Bila diperingatkan. Tapi bila dibiarkan, terlupa dia, tidak ingat dia. Jadi yang tahu pun kadang-kadang ingat, kadang-kadang tidak. Perlu diperingatkan. Jadi di sini disebut secara khusus, aku, kata Allah, bersama dengan hambaku dikala ia ingat kepadaku. Yang ingat, bukan saja yang tahu, bukan saja yang yakin, tapi yang ingat, yang ingin mencapai suatu kedudukan yang lebih dari yang mempercayai. Antara Allah dengan kita tidak ada jaraknya, terlalu dekat, bahkan dekat yang tidak berjarak. Tertakluknya kita dengan Allah dengan taklukan yang tidak ada pemisah. Bila dikehendaki terjadi, terus terjadi. Apa yang dikehendaki tetap akan terjadi, tidak ada pemisah. Apa yang diketahui oleh Allah tidak terselindung, walaupun satu maklumat yang kecil tidak akan terselindung. Ini hakikat yang kita imani, yang kita percayai. Tapi bila hati tidak ingat, dia dikira lupa, tidak menepati apa yang disebut tadi. Aku bersamanya dikala ia ingat kepadaku. Tidak nampak, tak lari hal ni. Sebab apa? Bukan tidak tahu, bukan tidak yakin, tapi tidak ingat. Perlu ingatan ini. Itulah yang dikatakan ingatan ini meletakkan orang dekat dengan Tuhannya. Bila zikirnya difahami maksud dan tujuannya, difahami hakikatnya, berarti bukan perkara kecil. Kita atas dunia orang berebut nak duduk dekat-dekat dengan orang kenamaan, berebut. Orang-orang besar kenamaan, kita rasa bangga, mulia, berebut lagi duduk situ. Itu dengan manusia, orang macam kita juga, mati macam kita juga. Tapi bagaimana kedudukan dengan Allah yang laluannya zikir ini? Berarti itu kalau orang tahu menjadi rebutan semua orang, kalau orang tahu. Tapi malahnya tidak ramai yang jelas tentang perkara ini. Jadi itu kedudukannya. Ingat, jadi antara kita dengan Allah, antara Allah dengan kita tidak ada jarak. Yang ada jaraknya antara kita dengan Allah. Antara Allah dengan kita tidak ada jarak. Tapi jaraknya wujud antara kita ni dengan Allah. Dengan kejahilan kita, kelupaan kita, inilah yang membentuk jarak antara kita dengan Allah. Kurang keyakinan kita, kurang jelas kefahaman kita, lupa hati dan ingatan kita. Inilah jarak dia ni, jarak antara kita dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Sebab itu kata Hamka, antara kita dengan Allah ada jarak yang perlu ditempuh. Inilah jarak. Jarak ini kalau disimpulkan terkumpul pada kalimat La ilaha illallah. Itu jarak dia. Jarak dia duduk situ. Jadi beginilah hadis ini menjelaskan kepada kita. Hadis Qudsi ini menjelaskan hakikat itu, bahawa zikir itu penghubung kita dengan Allah Subhanahu wa ta'ala, bahkan menjadi laluan untuk orang mendekatkan dirinya kepada Allah. Yang ketiga, riwayat ini juga menjelaskan kita ada kaitan antara keyakinan dengan zikir. Ada kaitan antara perkara yang tidak banyak dimiliki oleh manusia adalah keyakinan. Bahkan ada beberapa riwayat menyebut sekiranya manusia itu bertambah keyakinannya, pasti berjalanlah dia di atas air. Ada riwayat yang disebut dalam beberapa kalam ahli tasawuf. Dengan arti keyakinan ini ada nilai dalam hubungan kita dengan Allah, bahkan sangat tinggi nilainya. Tapi bagaimana keyakinan ini dapat dibina, dapat diperkukuhkan, dapat dihasilkan? Hadis Qudsi ini memberikan kita metodologinya, manhajnya, tariqahnya, caranya. Seolah-olah hadis Qudsi ini menjelaskan
apabila Allah menyebut aku berdasarkan keyakinan hambaku terhadapku, lalu dituruti dengan kenyataan, dan aku bersamanya dikala ia ingat kepadaku, memberi maksud, memberikan isyarat. Ingat hati kepada Allah itu menyumbang kepada bertambahnya keyakinan, menyumbang ke situ. Apatah lagi diperkuatkan dengan riwayat lain dikala Nabi menyuruh para sahabat supaya mentajdidkan iman, memperbaharui iman, yang meningkatkan kualiti iman itu. Lalu metodologinya apa, manhajnya apa, tarikahnya apa, dijelaskan oleh Nabi bikasrati qawli la ilaha illallah. Banyak menyebut kalimat zikir, yakni banyak berzikir, terutama kalimat yang menjadi intipati iman, dasar tauhid, yaitu la ilaha illallah. Jadi begitulah yang ingin disampaikan dalam riwayat ini.